Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün noyabrniñ on doquzı, bazarertesi künü. Qırımtatarlarğa qol tutmaq içün bir kişilik piketlerge çıqqan ve şu sebepten yaqalanılğan Yevgeniy Tarasov ve Dmitriy Dorohin Sankt-Peterburgnıñ polis bölüginden çıqtılar. Uquq qoruyıcılarnıñ sözlerine köre, aktsiya iştirakçilerine qarşı protokol tizilmegen. Keçenleri Sankt-Peterburg polisi Strategiya 18 müddetsiz aktsiyasınıñ çerçivesinde qırımtatarlarğa qol tutmaq içün bir kişilik piket keçirgen Yevgeniy Tarasovnı yaqalağan edi. Vaqianı öz közünen körgenler bildire ki, quvetçiler pasport köstermekten red etkeni içün onı tutıp alğan. Biraz soñra müddetsiz aktsiyanıñ daa bir iştirakçisi Dmitriy Dorohin yaqalanğanı aqqında belli olğan edi. Evel Moskvanıñ merkezinde qırımtatarlarğa qol tutuv bir kişilik piketler keçti. Bu Kremlniñ siyasiy mabüsi Oleg Sentsovğa bağışlanğan müddetsiz aktsiyanıñ bir qısmıdır. Aktsiya er aynıñ 18-inde keçirile. O, 1944 senesi mayıs 18-inde başlanğan qırımtatarlarnıñ sürgüninen bağlı. Ukraina Kanadada NATO Parlament Assambleyasınıñ oturışında islâm terrorcı teşkilâtlar ile Rusiyeniñ bağı aqqında maruzanı taqdim etti. Bu aqta Facebook saifesinde daimiy ukrain delegatsiyasınıñ başı İrina Fris yazdı. Metinde Kremlniñ Taliban islâm areketi ile bağlı aqqında ve bunıñ ile Rusiye mahsus hızmetleri terrorcılıqqa silâ ve para bergenleri aqqında malümat berile. Bundan ğayrı, Ukrainada, onıñ şarqında ve Suriyede Rusiye şahsiy şirketleriniñ faaliyeti aqqında maruzanı taqdim etken. Vesiqada Moskva tış memleketlerde öz meselelerini çezmek içün bu şirketlerni qullanğanını köstergen isbatlar qayd etilgen. Rusiyeniñ ecnebiy saylavlarğa kirişüvi NATO Parlament Assambleyası tarafından takbih etildi. Bu aqta NATO Parlament Assambleyasınıñ bağlaşım saylavlarınıñ qorçalavı qarar leyhasında yazıla. Vesiqa maddeleri muzakere etilgende Amerika kongressmeni Syuzan Davis qayd etti ki, Rusiye ğarp memleketleriniñ demokratik institutlarını bozmaq içün kibernetik ücümlarnı qullanmağa devam ete. Bu sebepten NATO memleketleri buña qarşı işbirlik ve mudafaanı quvetleştirmek kerek. Litvaniya temsilcisi Asrin Armonayt Avropanıñ energetik telükesizligi aqqındaki maruzasını taqdim eterek, devletlerni Rusiyeniñ neft ve gazından öz tabiligini sıñırlamaq çağırdı. Bugün umumiy toplaşuvda episi qarar leyhaları içün rey berilecek. Rusiye öz energetik resurslarını Avropanı bölmek içün energetik tarafından zayıf olğan memleketlerge siyasiy basım etmek içün demokratik siyasetni satqın etmek içün qullana ve neticede ukrain topraqlarında cenkleşken vaqtında o devletlerniñ paralarını kendi mudafaası içün qullanacaq ola. İçtimaiy ağlarda narazılıqlar aktsiyası Avropa Birligi ve Amerika Birleşken Devletleri Rusiye İçki işler nazirliginiñ ve Rusiye Federatsiyasınıñ tış istihbaratı veteranı Aleksandr Prokopçuknıñ İnterpol başı olaraq tayinlenüvine qarşı çıqalar. Atlantic Council taliliy merkeziniñ eksperti Anders Aslund Twitter içtimaiy ağında buña razı olmağanını bildirdi ve qayd etti ki, Rusiye öz tecavuziy siyaseti sebebinden İnterpol terkibinden çıqarılmaq kerek. Onıñ bu sözlerine Avropa parlamentiniñ deputatı Rebekka Harms qoşuldı. Oña köre, eger İnterpol başı Prokopçuk olsa, Avropa Birligi memleketleri İnterpolnı terk etmek mecbur olacaqlar. Amerika siyasetçi demokrat Govard Din de bunıñ olmasını tenqit etti. Rusiye İnterpol normalarını er bir diger milletten ziyade qullana. Eger bu Rusiye propagandası aqiqat kibi olsa, demek İnterpol yoq ve Amerika Birleşken Devletleri onıñ terkibinden çıqmalı. İnterpol Baş Assambleyası noyabrniñ 21-nde Dubaide 87-nci sessiyada yañı prezidentni saylaycaq. Bu halqara teşkilâtnıñ vitse-prezidenti Aleksandr Prokopçuk reis vazifesine eki iddi etkenlerden birisi ola. Ekinci namzet teşkilât reberi vazifesini eda etken Cenübiy Koreyalı Kim Yong Yan. Qanun qoruyıcı faaliyetniñ qanuniy teminatı meselelerinde parlament komitetiniñ kâtibi Anton Geraşçenkonıñ sözlerine köre, Prokopçuk Rusiyeniñ istihbarat hadimidir ve şu sebepten bu vazifege tayinlenilmesi qabul etilmez. Po našim dannym, Aleksandr Prokopçuk. Bizim malümatlarımızğa köre, Aleksandr Prokopçuk kerçekten de Rusiye mahsus hızmetleriniñ agentidir, sekseninci seneleri KGB-de çalışqan edi, Amerika Birleşken Devletlerinde istihbaratçı olaraq çalışqan edi. Onıñ içün, bizim fikirimizce, mahsus hızmetlerniñ temsilcisi, istihbarat hadimi bu halqara teşkilâtnıñ temsilcisi olmaz. Yol areketiniñ havfsızlıq qaideleri Kıyivde Vsi svoyi kitap bazarında balalarğa özlerini nasıl yollarda alıp barmaq aqqında añlatıldı ve bedava ögretici kitaplar berildi. Bu kitaplarnıñ yardımı ile yollarda balalarnıñ ölüm derecesi eksilmek kerek. Biñ ve bir burulış, yani Tısyaça i odin povorot bala kitabınıñ ekinci ve üçünci qısımları yol areketi havfsızlığınıñ aftasına bağışlandı. Kitapnıñ tanıtılmasına bir çoq ana-baba toplandı, olarnıñ arasında Aleksandra. O, Roman oğlusınen beraber keldi. Balanı balalıqtan ögretmek kerek. Bugünki maşinalar pek çoq olğanını köremiz, yollar da pek havflı. Onıñ içün o, Balalıqtan yollarda kendisini nasıl doğru alıp barmaq kerek olğanını bilmeli. Kitap müellifi Olga Drobişeva faal tarzda yol areketi qaideleri aqqında ögretici programmalar azırlay. Esas vazifemiz, yollarda balalarnıñ ölüm derecesiniñ eksilmesi. Aynı bu sebepten soñki üç yıl devamında çeşit ögretici leyhalar keçirdimiz. Ölüm ve yaralanmalar insannıñ añlamasına bağlıdır. Polis böyle tedbirlerniñ yardımınen Ukraina yollarındaki vaziyet biraz havfsız olacağında emin. Balalarnı ögretsek, olar öz ana-babalarını ögreter, çünki çoqusı ana-babalar yol areketi qaidelerini bozmaqtalar. Kitap 300 biñ nushadan ziyade tirajınen basıldı. Kitap basılğan soñ polislerge berilecek, olar ise memleketteki episi mekteplerge berecekler. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.